Sohpite ho, nadam jing u hinam? Kei jong kadam jing e. Hiche video kahin simlona hi ahile, Pathen thu a kimanchahna nungah gollhang hon hemna purmang a kanei jiu khat chu ahin. Hiche hi alhangpi a second Saturday seh le kabol jiu ahin, hijeh chun nungah gollhang koi tabang hiche video ve a thanom um khah ule, contact number jong kahin tahdoh ding ahin, hiche number a hin nahin call uvin lang, details a kahin seipeh thei u ahi. Anom anom ahin, nang ECA, KB, UPC, CRC nahi akiti tapon. Hung khat le thakhat tai ta chu, thanom chan ta pan kila khom a, Pathen thu a kimangcha a, neh phat le kipah tah a kine khom a, don phat le nop tah a kipah tah a kidon khom a. Hita chu khat le khat akihe khalou jong kihetona ta chu kihetto a. Chule program tohgon jat chom chom jong mi kithopina dinga pan kila jing e, ti chu neocha kasei nom in tin. Hijeh chun nang jong nathanom ahile, nahung thei e, ti chu neocha kitemna namu in tin. Hiche video hi le kakikhen pat uva video chomcha kahin sem ahin. Hiche video hi le kahung kichai lang u, program kahung kichai lang uva kahin sem ahi.